Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Para jamaah saq dewek tiang hormati dan dewek tiang muliakan, jarin ulama bebase manusie niki tebagi jari telu keadaan. Pertame, araq manusie saq lueqan akhirat dait dunie. Saq kedue, araq saq dunie lueqan, akhirat kediqan. Saq ketelu adalah dengan saq seimbang dunie kance akhirat. Dait ulang. Araq telu model manusie leq bawon dunie. Araq dengan saq lueqan dan sibuqan diriq isiq urusan akhirat. Saq kedue, lueqan dan sibuqan diriq isiq dunie. Saq ketelu, jaq seimbang dunie dait akhirat. Mun kire-kire leq saq telu niki mbe taoq tiang pelungguh sami? Saq pertame, kedue, atau ketelu? Mbe paling solah? Hah? Mbe taoq? Mbe? Belum tentu masih. Jari tiang pelungguh sami, saq paling solah nomor sekeq. Saq lueqan akhirat dait dunie. Memang para jamaah, niki saq pertame niki adalah darajatul faizin. Niki derajat tingkatan dengan saq faizin, dengan saq beruntung. Siapakah di derajat yang pertama niki? Ini derajat saq pertame niki adalah makomnya abidin, dengan saq ahli ibadah. Dia tak tahu tirut dan itu je. Lueqan akhirat dait dunie. Jari para jamaah, saq pertame niki darajatul abidin. Niki adalah derajat dengan saq abidin, ahli ibadah. Ndeq nape ndeq bedoe dunie. Laguq lueqan dan pikiran akhirat isiq dunie. Niki adalah derajat para wali. Saq kedue adalah dengan saq lueqan dan pikiran dunie dait akhirat. Niki adalah darajatul halikin. Ie tingkatan dengan saq celake. Ie dengan saq rugi. Saq kedue niki lueqan dan pikiran dunie ketimbang akhirat. Mun saq nomor telu niki ie taoq base baruq kan. Entah mangkep diriq ye. Isiq midaq diriq ye. Belum tentu. Saq aran seimbang niki para jamaah, ndeq bedoe kepeng, contoh 100.000, mun sedekahan 50, mun adeq 50, ie aran seimbang. Laguq ndeq bedoe kepeng mangkin 100, pire mun tepluk? Ie ruen seimbang, ie asik. Saq badeq-badeq jaq kedue. Hah? Yang ketua jamaah-jamaah, baik biase-biase tak ngaji sini. Mbe laeqan irup leq dunie atau akhirat? Ndeq kanggo pade, ndeq kanggo seimbang, harus lebihan akhirat. Karena akhirat niki. Yang pen akhirat niki ndeq araq ujung putul ya. Amun dunie niki para jemaah, amun tuah mate berarti habis dunie, dunie tutup dunie. Mun derajat saq ketelu niki darajatul mukhatirin, niki tingkatan saq khawatir atau pelungguh sami ndeqman aman amun seimbang, Bapak-bapak. Ndeqman aman. Amun seimbang dunie gancang, pemparan aman, niki darajatul mukhatirin. Khawatir, ndaq-ndaq, kan araq dengan seimbang sih. Ndeq taoq inaq ketamaq siq Neneq. Ian jok surge, dose pade keberaq. Hah? Kembe? Mbe lebih ni, nara lebih-lebih, ya. Baju ngaji laguq ngompet baju. Ayo, anu, ya. Girang ngaji laguq ngompet masih rajin. Baju kaku ngaji laguq ngompet bilang dia. Sakit tangan. Nggih, jok batur, batur beli kulkas, nggih, telipan. Masih seimbang. Maka paling solah saq pertame. Nah, ye saq pertame niki yen boyaq, yen berusahe adeq saq lueqan akhirat dait dunie. Oleh kanggo sugih sai kene meno, kanggo sugih ndeq wah barang sugih, silahkan Anda kaya. Karena uang bisa kita haji, karena uang bisa kita sedekah, tapi tiang pelungguh sami, kalau dunia sudah masuk ke dalam hati manusia, maka itulah yang dikatakan hubbud dunia. Aneh. Ie aran hubbud dunia. Kanggo sugih laguq ndeq cintai dunie. Cinte dunie niki ndeq kanggo. Sugih kanggo, laguq ndeq tamaq dunie dalem ate. Paham niki? Ninggal doang, ngempur, bilang lemaq, kan ngempur. Mun wah miaq, ape rayan niki? Amun rezeki niki kan wah tejamin siq Deside Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ndeq araq binatang leq bawon dunie seni saq tepiaq siq Allah Taala, karing manusie, binatang doang wah tebeng rezeki siq Allah Taala. Mun tiang sugih, berarti tiang sugih. Mun jeleng, jeleng. Berembe-rembe entan jeleng. Tiang ane tetakdiran sugih, yang sugih. Dakaq kate begawe yang sugih aku. Wah, ie takdir, andeq ie takdiran jari dengan sugih. Yang penendeq tiang pelungguh sami, nggih, napi aran tiang terlalu berlebih-lebihan dalam mencari dunia. Berusaha. Ite kepeng. Laguq niniq saq ie doang ie pur. Ndeq lalo ngaji, ndeq lalo sembahyang. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Ndeq bae siq gare-gare anak jari, harte bende, misi lupaq jok Allah Taala. Ni mangkin tiang pelungguh sami. Bedoe anak jari, isiq anak jari, isiq tiang pelungguh repot, ndeq lalo ngaji. Kembe ndeq lalo ngaji, angkaq tengah bae muni. Angkaq kan anak mah beleq, jari guru, jari anu, ai yang runguq nani tak bae. Lemaq bae beleq, hai yang runguq mani. Balon. Enggak, no poro aneh enggak, no bedengah, be poro jadi mate. Mau pira dia ngaji dari? Mau kadang-kadang amun anu araq doang ni, kembe ente lalo ngaji, kembe inaq ente. Angkaq pelungguh bae. Enggak mau tenaq ngaji kembe. Ndeq tao. Mau kadang-kadang para jamaah mangkin bedoe bae belum tentu tao ie perhatian dengan toaq papuq lamun mati. Silaq juluq. Bani maq jamin bae same dengah tiang pelungguh sami, aduh. Belum tentu. Mun, ampun ni, ampun pedengah, nah ini mudah-mudahan. Saq mudah-mudah. Mudah-mudahan. Nah, aran mudah kan memang pasti mudah jaq. Mudah, entan aran mudah. Bahasa Indonesia aran mudah. Murah kan. Belum tentu nak mudah. Mau sulit laut. Maka mun ndeq tao perhatian diriq mangkin, tiang pelungguh sami jaq. Talur tiang sengsara lemaq tu akhir. Maka tiang ingin bercerita. Di zaman Nabi Isa, araq sopoq dengan, di zaman Nabi Isa niki, zaman Nabi Isa. Nabi Isa adalah dengan saq paling jelang di antara selapuq nabi. Nabi Isa. Bedoe pengiring Nabi Isa niki setia pengiring niki. Laguq karena ie saran dengan cinte dunie, rakus leq harte bende. Mahir Nabi Isa niki miskin, para jamaah. Bedoe ruti, tebeng ruti sekeq isin lalo bedakwah. Enggaq-enggaq isin penasi. Nabi Isa bekelor niki sepotong roti. Sejelo semalem enggaq isin bedarah beli ruti. Maraq pengiring niki. Oh, Nabi Isa unin pengiring melet, milu aku lalo ngiring ngaji. Silaq base Nabi Isa. Maiq tiang joaq ruti niki, maiq. Nggih, silaq. Akhir menjauq ruti niki. Demen wah baraq niki para jamaah. Muq tengah perjalanan, Zohor baye niki. Lapah unin pengiring senu. Lapah Nabi Isa. Oh, lapah base. Mbe ruti oneq mete sekeq senu. Tepelengen maiq jari due. Muq saq demen tepeleng jari due, saq sebagian hak bagi ape, demen tepeleng jari due, muq adeq sepeleng, muq saq sepeleng nie bagi malik jari due. Ie siq betengari base Nabi Isa. Siq jeleng Nabi Isa. Akhir mendaranan siq Nabi Isa, mendaranan isiq pengiring niki. Adeq sepeleng isiq penasi lalo. Laguq demen tun Nabi Isa lalo ojok tu sungai istilah kokoh. Mun tun ngenang Nabi Isa. Memasih lapah angen pengiring sen. Mun sempih saq sepeleng nu. Sempih pempek masih lapah muni gerah nak taoq siq Nabi Isa. Mun sempih. Lampaq. Demen lampaq-lampaq meno, wah araq asar waye. Lapah base Nabi Isa. Mbe ruti saq sepeleng oneq senu? Angkaq kemadiqan, tu uni. Witen kemadiqan. Angkaq taoq toneq tu. Telu renu iyu atau kemadiqan tu. Oh. Madiqan jari base Nabi Isa. Madiqan. Ndeq mekakat-kakat. Ndeq kuah. Ente menu boyaq makan. Tame Nabi Isa jok hutan. Demen tame jok dalem hutan niki para jamaah. Mun dait mayung siq Nabi Isa. Mun dait mayung atau kijang. Eh, mayung base Nabi Isa, tebeng mukjizat Nabi Isa masih tao ngeraos kance binatang. Eh, mayung base Nabi Isa, sekire mele miaq yaq endeng, yaq bait, yaq korok, yaq kaken kelapah base Nabi Isa. Rele ndeq tegorok. Akhir rele unin mayung senu. Akhir menggorok siq Nabi Isa mayung niki. Mengkelor sekediq siq Nabi Isa. Pengiring niki lueq siq ni dah seleweq mesaqan. Setenge mayung niki. Akhir demen wah bih mayung niki, isiq daranan niki karing tolang doang niki. Mayung niki. Napi base Nabi Isa ojok mayung niki? Eh, mayung, base Nabi Isa, "Qum bi iznillah." Toes dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toes mayung niki baraq pengan irup malik dengan mukjizat Nabi Isa niki kan tao pirup-pirup dengan saq wah mate. 10 taun, ribuan taun wah mate tao pirup-pirup dengan mukjizat Allah. Muq mayung niki saq wah kelor baruq siq Nabi Isa kance pengiring niki tekican irup siq Allah Taala. Wah karing tolang. Qum bi iznillah. Ngancan. Toes dengan izin Allah. Toes mayung niki baraq pengan melalu. Mun beketu seno, amun kaken seno karing tolang doang masih. Mauq sai pire-pire. Mayung saq wah bis kaken karing tolang. Napi unin pengiring niki? Oh, saq jari pire-pire penjaq Allah Taala saq Maha Kuasa. Oh, jari base Nabi Isa Allah Taala jari petuwis, pire-pire pemayung seno ndeq base Nabi Isa, nggih Nabi Isa. Hai kakak Duti no jaq unin. Iku wah, unin barang nik made aduh, iku wah aku. Ndeq mele ngaku. Akhir para jamaah, oh, tentu ndeq wah jari, ndeq wah. Entek no lampaq, entek base Nabi, lampaq. Dateng ngan leq sedin segare, araq mauq teleq siq Nabi Isa tumplukan pasir. Tumplukan pasir, ngeres, betumpluk. Bedoe Nabi Isa dengan izin Allah, "Ya Allah, jadikanlah pasir ini menjadi emas." Ie unin bedoe Nabi Isa. Seketika itu langsung pasir geres seno berubah jari emas. Akhir beketuan Nabi Isa ojok pengiring. "Eh, pengiring," base Nabi Isa, "baruq kan geres doang mauq teleq ni, nani emas jari, hai rubah jari emas." Allah Taala saq Maha Kuase, Ie rubah jari emas. Oh, Allah Taala jari base Nabi Isa, nggih, Isa. Hai kakak Ruti, has pelang mana aja. Ie doang ketuanan niku, wah, udah dengah. Awan mau dia. Base Nabi Isa menani, setumpluk emas ni base Nabi Isa yang bagi. Jari telu. Ngerumun pengiring seni. Angkaq tebagi jari telu kan kance due ni. Meni kenaq base Nabi Isa. Saq setumpluk umah aku, saq sebagian setumpluk umah kamu. Besai umah saq ketelu anu jaq, ie kebeng dengan saq kakan Ruti. Ndo, ndo. Aku kakan Ruti. Nani muka jujur. Sama leq oneq berhubung. Laguq mukane jujur nani tan aku kakan Ruti saq sepelang seno. Tunah emas seno jok tengah. Akhirne ngaku. Aku ni, aku kakan emas. Aku kakan Ruti no sepelang anu. Lapah lalo, kasih. Oh, angkaq ie ni dengan base Nabi Isa. Leq oneq ketuan ndeq mele ngaku. Laguq kembeq ngaku? Karena emas. Oh, base Nabi Isa, akhir nani base Nabi Isa, berkat saq ngaku kamu bahwa kamu seno ie kakan Ruti saq sepelang oneq seno, berkat saq jujur, kamu wah bait emas saq setumpuk telu tumpuk ni base Nabi Isa, aku jari kamu saq titi base. Eh, cemoh dengan ni. Enteh menurut ngaji, enteh base Nabi Isa terusan perjalanan dakwah. Onde kang ngiring Nabi Isa, dia tahu iring aja. Dengan nak jaga emas, buni. Onde mamilu ngaji jari onde. Awan yang mana base Nabi Isa. Tewa engkah tanya mana base Nabi Isa. Lampaq Nabi Isa. Setelah Nabi Isa berjalan, dengan niki tunggu emas, pengiring kah milu ngaji, sin repot si emas. Bos sekono emas dia nani. Mesaq nepe. Mikir nani. Berembe takajo oleh emas ni keluar. Sedih sekali tao, balik macam. Berembe takajo oleh nani. Ande kajo karung oleh. Molah karung oleh. Laguq nani berembe kentang, dia kulit baik karung. Ande baik emas ni. Dia momot baik ni, dia kelemaq ni, kat tao daun oleh. Mikir, repot isi emas kan. Akhir pun dateng rampok due. Dateng rampok. Tangan sedi pesisi. Laguq kebetulan para jamaah araq dait rezeki nomplok. Ni emas ni. Kelueq, muq nu epe dan rue nunggu. Enteh kalau mati enteh, mending rampok sen. Akhir mun demen dateng tu, ampun nin. Rampok ni, serahan emas sendiri. Bong ndeq nani pelang belo. Mati. Ampun nin, epe emas atau pengiring Nabi Isa. Undot dulu. Karung sambil bebait-bait. Ere ada mesiaq main uni, hai kalah, hai men. Ya tes ilmu uni. Aku masih kebal, masih uni. Akhir men besiaqan. Hai epe emas kance rampok saq due besiaq. Laguq jangke bih wah tengah malem niki. Ndeq naraq kalah, ndeq naraq menang. Pade kalah doang ilmu. Akhir meni bentan main uni epe emas. Bagi epe emas ni main jari telu. Imbang entah bareh ndeq naraq ngepean, adeq taq pade saling mati, rugi jari. Bagi epe adeq-adeq. Akhir tebagi. Wah kelemaq malik ni. Dimino tebagi. Muq lapah wah besiq sopoq malem. Begopongan terus baraq kelemaq. Lapah tidak meni-meni. Kajen telu, aoq lapah. Nah, ni pade lalo beli nasi, mai salah sekeq tadi. Atau ruti ape saq araq te warung. Biar beli. Mo, sai lalo meli uni rampok seno. Engkah salah sekeq, ngoni otek mele aku lalo meli uni. Sai epe emas. Nah, te laguq. Ndeq naraq mele setelu. Akhir para jamaah, ya, sut bemes akhir saq kalah adalah sai epe emas. Side kalah ni side lalo beli emas. Lalo, side lalo beli nasi. Akhir lalo beli nasi. Leq tengah perjalanan, sai epe emas no apu rinangan, niat jahat. Kembeq kakalah akal isiq rampok seno. Kembeq kape ngen emas. Mun ie ndeq noh lelah. Nah, ni kadang lalo beli nasi, kadang lalo beli ruti. Ak racun dan bareh tu. Eleq, ak keluar racun tikus eleq. Eleq nasi tu, adeq pocok rampok seno. Akhir para jamaah mun beli nasi. Nasi kaput mun beli due. Mun ie jaq mun telu tu eleq. Taoq saq meli seno. Mun due jaq mun bungkus. Mun ketua DP warung, araq racun tikus tu ni. Jauh. Beli racun tikus, aoq, kalau tikus kembali, rampok lah kena. Pocong, mun kono, racun dele nasi, seno mun bungkus, rampok, mun jauh. Rampok seno tu masih, saq tumbuh emas, kancen due, nike berunding. Berembe tanaq mate, ipe nema. Mun ini rampok saq due seno, ite kan rampok, jari. Lueq dengan araq mate. Mun kembeq taq kalah lalo isiq sekeq manusie. Berembe akal taq mate. Menintan mai. Side, aku mongote side jaq lalo meneq, pura-pura lalo meneq. Bareh baraqan. Mun demen dateng doang, muri leq totok ulun siq batu. Adeq poraq dunie. Rampok setetu. Demen dateng sai epe emas niki cemoh bae, jaq pocong doang, ngeracun tiune. Nie masih, nah, nie jaq mate ente. Akhir tetu pas demen dateng sai epe emas niki, Mun bilin batur ne sekeq, udah nangkal lalo meneq, udah laguq temuri len. Mun temakan batu beleq, mun te ulun mate sai epe emas. Mun nani mun kakak, rampok, hahaha, uni. Nani jangka naraq. Kance tebagi ke kecedue, nani bagi enti malik uni. Aoq, uni nani sugih uni. Mangan ni baik uni. Mun mangan terus, wah sasar lapah lalu. Mun pelok. Rampok seno pelok. Mate. Sai epe emas mate, rampok saq due mate. Mo, ape Ape yang baik cerite? Jadi cerite hikmah ape? Hikmahnya adalah itulah kalau orang itu terlalu rakus terhadap harta. Iyalah hikmah niki, yang becerite barang niki. Amun dengan rakus lalo eleq harte bende, iye barang baru niki. Mbe engkah ngaji, emas ndeq mauq, beporak ie. Silaq tu. Yang penting kanggo tiang pelungguh hubbud dunia, cinta terhadap dunia. Maka alhamdulillah pelungguh hadir leq taoq niki para jemaah. Walaupun tiang pelungguh sami mungkin ada di antara pelungguh sami saq kurang ekonomi, susah, laguq tetep milu ngaji, ye wah tiang pelungguh sami baraq niki. Ye dengan saq beruntung, ye dengan saq bahagia, orang yang tidak pernah meninggalkan akhirat karena dunia. Pun tiang pelungguh sami adeq ketinggalan dunia 100% ndeq masuk. Lalo boyaq pegawean, laguq ndeq ie melulu, ie doang yang boyaq. Ndeq wah pikiran saq jari sambut. Yang para jemaah, dalam kitab Tanbihul Ghafilin pun ada satu kisah para jemaah. Di dalam Tanbihul Ghafilin ada sahabat Nabi yang bernama Sa'ad. Sa'ad niki para jemaah dengan kurang. Kembeq kene kurang, tecerite dalam kitab niki. Sa'ad, sahabat Nabi, ben bereng. Bereng. Dendeq, leleh, buki. Empun, ben leleh. Ben dendeq, ben bereng, ben luntung, ben keriting, ben buki. Lengkap. Itu doang tao. Laguq siq pacu ibadah Sa'ad niki. Muq lalo matur ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun Nabi base, "Wahai Rasulullah, aku adalah orang yang beriman ojok Allah Taala. Dengan saq percaye ojok pelungguh, wahai Rasul. Apakah aku seni pantes yaq ahli surge atau ndeq, ya Rasul?" Apakah sebab saq bereng lengeq seni, apakah ie sebab yaq ndeq, apakah ie sebab yaq tehalang yaq tame surge? Oh, Nabi, base Deside Nabi, nggih, mun ucap manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Ie manik Allah, "Wahai Sa'ad, Allah Taala ndeq uwah teleq dengan leq ruen saq solah, saq enges. Allah ndeq uwah pandang ruen dengan niki leq lueq bande. Sugih ndeq perlu, ndeq tenilai leq hadapan Allah. Saq tenilai adalah qulubikum wa a'malikum. Saq tenilai siq Neneq adalah ate kance pegawean." Nggih. Jari tiang pelungguh sami niki, para jemaah, dakaq toaq mangkin lengeq leq bawon dunie, tewade-wade leq bawon dunie, entan saq lengeq, entan saq miskin, adeq leq dunie tiang pelungguh sami jari dengan saq hine, tapi mulie di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muapunin Sa'ad niki para jemaah, mumeni ya Rasulullah. Kaji seni wah lalo ngelamar ojok dengan nine, dengan nine saq araq leq Madinah. Laguq sekeq pun dengan nine, ndeq naraq kanggo, ya Rasulullah. Ndeq naraq kanggo. Syahidtu, nggih, an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nggih, min qabli an yajlisa hadzal majlis bi samaniyati asyhurin laqad khatabtu ila, nggih, ammatin man yahdu man bihadratika wa man laisa ma'aka. Mapunin Sa'ad seni meni ampoq kelete, ya Rasulullah, becerite. 8 bulan uwah te Madinah. Muq lalo boyaq dedare dengan saq bebalu. Beleq yaq merariq ane. Muq lalo boyaq bebalu, meleq boyaq dedare. Nendeq endah mauq nendeq kamu dedare, bebalu doang ndeq naraq kanggo, ya Rasul. Isiq ruen lengeq, ya Rasul. Muq nunasan, ya Rasulullah sallam, yaq ngiring petunjuk leq pelungguh. Meni base Rasulullah sallam, araq sahabat, aran Nggih. Aran sahabat seno adalah Umar bin Wahab. Mu Umar bin Wahab seno, nggih, ie bedoen anak, aran Atikoh, enges anak. Mun ketuanan siq Rasulullah, "Eh, sahabat, araq te Umar bin Wahab?" base Nabi. "Ndeq araq hadir, ya Rasulullah." "Mun taoq tebalen," base Rasulullah. "Mun taoq, mun taoq." Oh, lalo ie base Rasulullah ojok sahabat Sa'ad niki. Lalo ojok balen Umar bin Wahab, bedoen anak nine enges. Coba ie lain tu, lalo lamaq. Akhir lalo niki, saran Sa'ad niki. Demen ketok lawang, tok, tok, tok. "Assalamualaikum." Mun demen tebukaq lawang niki, mun tinjot temelah. Nggih. Ape aran Umar bin Wahab niki? Saq teleq ruen dengan saq dateng niki mbe bereng lengeq. Mun endeq, ape dateng niki, manusia atau jin niki? Mu ape unin para jamaah yang mete kembe, unin amaq siq Atikoh niki, jaq keliti lamar anak. Ah? Anak kembe, anak yang lamar, ndeq nyocok, unin. Anak aku ie cantik, ie enges, mun ndeq nyocok, mun kamu ie bereng, ie lengeq, mun. Akhir para jamaah oleh. Nggih, ai aran niki, nggih, oleh. Saran Sa'ad niki oleh. Jok Rasulullah sallam, ape unin ndeq teterimaq siq amaq. Laguq anak saran Atikoh niki demen dengah. Nggih, dateng mame niki, mun ie eleq Rasulullah sallam, maka para jamaah napu nin Atikoh, amun ie perentah Nabi jaq, sami'na wa ata'na. Kawin ku aneh kance Sa'ad seno rela, amun ie perentah Nabi, karena Rasulullah adalah, berpati Rasulullah, itu adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir tekawin. Nggih, Atikoh kance Sa'ad. Tekawin ke Madinah. Demen teketuan, aran Sa'ad niki, Sa'ad nani kawin kance Atikoh. Bedoe kepeng isiq meaq. Jari mas kawin. Ndeq naraq unin. Mbe lengeq, mbe bereng, mbe lelek. Mun ndeq naraq isiq nama ayah malik. Salah, si jalan salah. Oh, amun meno jaq base Rasulullah sallam, lalo ojok sahabat, lalo ojok semeton. Ngendeng jok Usman, Sayyidina Ali, leq ngendeng tepeken, ngendeng kepeng. Jari mas kawin. Dateng ojok peken. Assalamualaikum. Ape araq Sa'ad? Angkaq tiang payu gaq merariq seni. Laguq ndeq naraq mas kawin. Mu terus, angkaq side leq tesuruh ngendeng kepeng siq Nabi. Angkaq anakku, wah, demeh. Te yang merariq angkaq anakku di pendek. Angkaq ie base Nabi. Oh, mun ie base Nabi, pire mele? Tebeng kepeng Sa'ad niki. Demen tebeng kepeng Sa'ad niki para jemaah, mu araq terjadi perang. Perang antare dengan kafir kance dengan borong beli, ape aran mas kawin, borong dia tekawin Sa'ad niki. Borong ape aran belian senine, cincin, ape mun beli, jaran. Ye, sin lalo mu demen perang Sa'ad niki kontek cerite para jemaah mu meninggal, mati Sa'ad niki. Borong mau. Nenok borong tadi. Mau mati. Demen mati Sa'ad niki mun osah muan. Ulun Sa'ad sawah peleng niki siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun napi base Nabi sallam, senyum Rasul, solen saq nangis Rasul, solen wah senyum, wah nangis. Nggih, wah ngengos Rasul. Akhir sahabat beketuan jok Rasul, "Ie kembe nangkam senyum, ya Rasulullah? Kembe nangkam nangis, ya Rasulullah?" Tiniq ruen jasad Sa'ad seno saq wah mati. Meni base Nabi sallam, "Kembe nampek senyum?" Insyaallah lemaq sambung malik. Mudah-mudahan araq manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi.